Short tricks para sa inyo. Ang mga kailangan mo lang is shovel, tapos fortune tree, tapos yun, tapos anvil. Kahit anong, kahit tools lang, kahit hoe or pickaxe pwede na yan. Basta may fortune tree. Tas enchant na natin. Ay, baligtad. Bruh. Ayan. Fortune tree. Yung kinalabasan is ito. Ayan. Ayan. Uy. Sup. May tinidro siyang hawak. Yo. Ah, wait lang. Oh. Oh. Joke lang. Sakit yan eh. Ayun lang. Tapos yun lang. Kasi pag ano lang, pag walang fortune tree to yung tools mo, ito yung gagana. Ano lang siya. Putek. Nanahimik nga lang. Ay, ayoko na. Tapos na nga